tuna marsahi tuna dangoli kami pangapuli pasu kami oh Tuhan sayu sehondang emi saya pehon tangan mi Tuhan lehon tuau gogomi timur milion mau Tuhan monang malalohon dosa iman gogomi talu musuhi si polis pangagoi pasu kami oh Tuhan sayu sehonda memi saya pehon tangan mi Tuhan lehon tuau gogomi. Asini roha madihamu dohot dame nasian debata amai dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom. Horas madihamu amanami inanami haanggi pinaribot na hinaolongan di bagasan Yesus Kristus. Selamat Advent madi hamu. Mau lihat madi radio di rohamuna lahomat dohoti tangiang dohot pamucion bodarina di borgenon. Di bagasa kaporsiaon sai di pasu-pasu Tuhanima para saurat tarap dohot Tuhani. Bahkan hasangapun di kuarna nabadiai. Tatangihon mahatani Tuhani. Turbuk si jahaon dihita borgenon. Imana tersurat di 2 Korin di Bidusia di ayat sada sakat rodi ayat 15. Nama dok songonon. Anggo taringot tu pangurupion na tu aka nabadia dang pola be surat tonokku tuhamu. Ai huboto do ringkas ni rohamuna. Naung pola hupuji di jolo ni halak Makedonia. Madok. Naung marhobas akaya sian natao ni dope. Jala ringkas ni rohamuna do. Pajujuhon dongan torok. Alai husuru do akadongani asaunang somari pola pamujiku dihamu taringot tusi asa tutu hobas hamu songon naung hudok hian asaunang rap rohami dohot dongan sian Makedonia gabedang hobas hamu hudapot hami jalam murak hami hamu do tahe dinalom ni rohanami di baheni hurikoti hami mangapoi akadongan asa di pajolo na sida matapot tok kamu laho paradehon pasu-pasu naung pinarbaga-baga muna asaradei songon na hinabuason unang hinoliton. Ingot ma, nama naburhon otik,
Otik dogo tilon na. Jala na manaburhon managam pasu-pasu. Mangalap pasu-pasu di namang gotil. Ganukma nyojar ni rohana. Unang masian muruk manang sian naso tarjua. Ay dihaholongi debatado nalas roha mangalehon. Alay marhuaso do debata mangusehon saluhut asi-asi tuhamu. Asasadok tuk si tutu dihamu jala marlobi-lobi hamu. Laho patupahon saluhut ulaon na denggan. Hobar tunatar surat na manaburi ibana mangalehon tuakan napogos. Hotdo hati goran nai rodi saliling-liling na. Alay na padirihon boni tu panabur dohot idahan tu namangaton. Padirion jala pagadaon ni ido dihamu si saburhonoton. Jala patubuon na parbue ni hati goran muna. Asa dinasaluhut hamu mamora tunasa habasaon. Namakorhon hamauliateon tu debata marhite sian hami. Ay dada asal dipatuk ulaon guguanon hahurangan ni akan abadyay nasumurung doi huhut ala ni hamauliateon ni natorop tu debata. Gabi dipasangap hamu debata. Ia dung tahu hamu cupang diulaon parhobasonon. Ala ni pangoloyon ni rohamuna. Laho makatidakon barita nauli nasian Kristus. Dohot ala nabuas pangatoyon muna dinasida dohot didongan saluhutna. Nasida pe ditangyak kod dohamu. Jala masih holdo nasida dihamu. Marningot asini roha nasumurung nasian debata tuhamu. Alay mauliate matu debata ala ni si lehon-lehon na naso tarhatahoni. Ido sahat ni turpuki martua do natumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Tapauduk tapaserep marohata jadu padi debata martangiang mahita. Puji-pujian mardongan moliate madisopahon rohanami tu adopanmu ali Tuhan debata nakuhapor sehami di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Moliate madihoale Tuhan di panarihononmu di kulmit ningodu nami tarlumobi dilehoko dihami hahi pason tarlobi muse maale Tuhan rasi-rasa di bagasan tikion dilehoko dihami hangoluan dihapor siai rohanami do Tuhan holan sian asidot tolong ni roham doi na nilehonmu tugadup hami Tuhan nami cara debata nami mauliate ma dihatam nama makulingi hami namar saringar jalan naung hutangi hok kami hatam matsuarahon
digulmit dingodo namion naeng malam takas rohana mamilihon ganup diri nami tu adopan rohana mamilihon di ba siap pasu-pasum naung nilehonmu tu ganup hami asa marhite siap pasu-pasu napi nasahat mi tu ganup hami gabe parhitian mahami Tuhan laho pasahato pasu-pasum tu ganup halak na hurangan pakyo nami maali Tuhan pasu-pasu naung nilehon mi tu ganup hami laho mangurupi akadongan gabe pasu-pasu hami tu humaliak kami asa dada hahuliton nanaeng si parbuehonon ninggodu nami alai korohana buas songon nalidok ni hatam asa hina buas son pasu-pasum unang hinoliton ay marhite naman na burhon otik do tutu kotilon nami jala marhite naman na burhon managam pasu-pasu mangalap pasu-pasu mahami ditikina muse monodunggo jupang mangkoti ajari hami Tuhan patau hami ukap roha do pikiran kami asa sigadup ari sigadup partikian totong marlas ni roha kami marsilehon-lehon mangurupi aka na marhahurangan di bagasan borgidona di Tuhan tuho mau pasata misal ruas ni Kuriam ramoti gom-gomi pamatang dohot dina jala dina pihak kami di podoman nami dongani kami Tuhan loas kami Tuhan modom doh renges sinok si malolong nami hehe kami dari marsugot di bagasan hahi pasot dohot di bagasan las ni roha sahatu tanganmu ma daging dohot dina mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami sesa masaluhut dosa nami asiroham tangihon tangyang nami amin asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsauran ni todi parbadiama madongani jala mamasu-masu hamu saluhutna amin shalom Horas. Tuhan